Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 16 nan. Iqnan-euq garkawv kawv ma-aq, tanqpov-aer. Iqnan aqdui guipaq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 55 yawzaq 6-awr nae 13-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr nya paq-aer ghae ngae pov-awq. Garmanr maqir kaq minav-aer kur-awq. Haiq-eu tsawrhaq deuq daefjeq daefkawv bipar-awr, nuinoeq bipar lar-awq. Aqyawfmaf-anr Sanqpaq Miqyaer jawr paw bi ghoflar-awr, ghawqshaq bi haw gaq-awq. Aqyawfmaf Miqyaer jawr paw ghoflar ngae, iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq beugar-awr, ngaq-euq garma hawr-eu nawmaf-euq garma maqdur-a. Mq hawr-eu mir beu-eu lof-aer, ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq garma, nawmaf-euq nuinoeq hawr-eu garma navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu ma. Ngaer hawr-eu uqyaer mqtav nae gale ngae, dzaq-eu arsiq hawr-eu ka-euq arnuiv sanrle nyani, arcuq aryaev bi yaevlar-eu gharduq, mirtsaq-anr ircuf maqshaeq nyiq yaf-aer, maqghov davler kmq gar durni, ngaq-euq khaqmae-anr pyaeqdov-euq dawq khawf, ngaq-euq nuikhanr mrbyan yaf-awr, ngaq nae kharkhaer-euq jeq maqmr luiv khoerkeuvni, ngar jawrgar yawf ngaef-aer maqghof lar-a. Baqburloq meuq-anr nae laqkhaq tiq caer nawmaf yadov lar taef-a. Nawmaf nuima sarlaevni yadov le taef-a. Gawqjawq gawqdur nawmaf maeqshi cardawq car-awr, sanqlanq arbawr deuq lafkhawv taev taef-a. Nymq-mr aqgan bawduv urluf gar gaqbaq lur arbawr daefbyan taef-a. Nymq-mr myanqkaf bawduv nawv-eu tsanr-anr murdur leq arbawr jeqlar taef-a. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngaq nae mr-euq gar-anr binoeq mawr-eu gharduq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu bisiq bimawr-eu tiqjeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv zanq duidui ler-eu ghawqmya jeq jav mir-a. Tiqjeq-aq, aqyawf nae daefzir-euq garkawv-anr tafle-awr tanqpov-aer maeqtaq-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ngar dawqtawv siqnya ma laer noeq-awr maq lavpar nya-eu nuinoeq deuq aqdui lafkhoer anrlar nya mae. Ngar heulof-aer daef-awr jawr-eu ghaq tsaq mir-a laer aqdui noeqhaw-euq mir-a. Aerkhawf, heulof-aer noeqluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr daefzir lafkhoer garma muiqdzaeq-eu yawshuif toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Noeqpov noeqpar-awq laer aqdui-anr Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, aqdui yayanr-eu jeq jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur nae toeqmaeq naeq-eu garma muiqdzaeq-eu yawshuif kanr-aq, maqawq-ar. Yawshaq garma tiq kanr pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif ardeuv heumyav deuv-anr guihaw-awr sharnoeq hawsher. Daefmawf nar-aq, nawr yashir mae laer, Maqkuv sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 35 lafkhoer aertaq-euq mae. Zamawf nar-aq, nawr yabif-eu mae laer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 21 lafkhoer khawf paraer taq-euq mae. Noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae laer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 4 lafkhoer paraer taq-euq mae. Aqyuif aqtsu geufmawf nar-aq, zaqkhav yageuf mae laer khawf, Lurkaf sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 26 lafkhoer paraer taq-euq mae. Hawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq lafkhoer noeqtmq-eu jeq jav mae laer, Lurkaf sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 10-anr nae 11 lafkhoer gui nar mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer ghae-eu dawq ngaeq-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali tanqpov-aer ghae-eu dawq ngaeq-eu nga laer tsawrhaq ghawqmya ghaq noeq-eu mae. Aerkhawf, aqduimaf deuq-aq, tanqpov-aer ghaeluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur maqngeur-a. Aqduimaf-aq, ngar-aq, ngaq da ngaqma navmaqtser aqgeu jeq muiqdzaeq-eu garkawv siqnya dzaeq ma laer zaqdeuq noeq-eu lof-aer noeqluf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer aqdui-anr aer-eu, Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq beugar-awr, ngaq-euq garma hawr-eu nawmaf-euq garma maqdur-a. Teumirnae aqdui-euq tsawrganr-anr ghoe-eu navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrganr-anr aqdui ghoe kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, muiqdui dui-eu jeq-aq, aqgeu jeq-a laer nawr siqnya mae. Hawr-eu ngamaf-anr yawtsaq yawdawr garma bican mawf-eu mae. Nawq-anr jan-eu nuima zifdan ni javnya ni gharduq, nawq-euq yawtsaq yawdawr garma maeqnan ngamaf cantae lar nyani gharduq cawba naeqlaf-awq. Aqmeq. Aqduimaf-euq gharduq-aq, tanqpov-aer ghae gar dur-eu khawf, Miqyaer-euq gharduq yawtsaq mae. Maqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef danq ya bimawr lar. Nawr lof-aer dur-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer dur-aq, maqjawr-a. Maqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, maqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer dur-aq, maqjawr-a. Maqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, maqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq dui-anr ghaqler la. Miqyaer aqdui paw jawr nar,